สวัสดีค่ะ Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le naˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o, awˬ bon te leh le teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le, g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ sheˍ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le naˍ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ htawˇ, yuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ. Hk'aˬ hk'e le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ yaꞈ puiˉ haˉ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le, hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw laˇ. Yaꞈ nyi hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ le. Hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ le. Yaꞈ nyi hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ le k'oˆ na cawˇ law ma le. Maˇ awˬ ve mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Chaw paˉ paˉ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ. Yuˬ veu laˇ leh teˇ geh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ. Chaw paˉ paˉ ve awˬ lawn kaꞈ Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o, teˇ g'aˇ teˇ like le, teˇ g'aˇ teˇ share, g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Chaw paˉ paˉ ve awˬ lawn sa taˇ kaꞈ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ. ว้าว สวัสดีค่ะ คุณดีเจ ceˇ le, มาแล้วครับ ceˇ. Awˬ hkawˇ kaꞈ kaˇ daꞈ leh awˬ ha kaꞈ mawˬ daꞈ jaˇ chehˇ laˇ shaˍ ceˇ mehˍ le. Awˬ nyi paˍ nawˉ hpaˇ dawˇ Laˇ huˍ kaꞈ le suhˉ ve mawˬ nehˉ suhˍ ve ehˉ kaꞈ te leh awˬ laꞈ nawˉ peuˬ kaꞈ le feu taˇ laˇ lawˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ mehˍ YouTube hpawˇ vaiˇ caꞈ 151 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn teˇ hkui teˇ kaꞈ vaiˇ daꞈ jaˇ le. YouTube hpawˇ yaꞈ puiˉ haˉ mehˍ po hto vaiˇ daꞈ jaˇ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Gaˬ la peuˬ k'o, gaˬ la awˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ heˆ teˇ yaꞈ yaꞈ feu g'a laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share kaꞈ chehˇ laˇ hpehꞈ ve le. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ chaw paˉ uˉ paˉ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ feu taˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Chaw paˉ uˉ paˉ ve awˬ lawn sa taˇ kaˇ gaˇ ve yaꞈ puiˉ haˉ mehˍ. Facebook fan page hpawˇ kaꞈ 300 g'aˇ hpaˆ gaˬ la awˬ lawn awˬ bon uiˍ jaˇ. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Chaw paˉ uˉ paˉ lo Laˇ huˍ hkawˇ na chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Loꞈ la leh awˬ g'a mawˬ leh awˬ le awˬ chaw awˬ paˆ htaꞈ kaꞈ k'awꞈ pehˬ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ le. Chaw paˉ uˉ paˉ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ yaꞈ nyi awˬ nawˉ hkiˉ awˬ gaˬ oˬ ve yoˬ. Ha lehˬ jaˇ le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ nawˉ hkiˉ awˬ hk'aˆ chaw kaꞈ laiˉ g'aˇ laˬ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, haꞈ yuˬ laˇ ve, aˉ hpehꞈ hpeuꞈ muiˉ saˍ maˉ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ saˍ maˉ tsuhˆ caˇ ve cawˬ ehˉ mehˍ ve maˇ heˆ. Saˍ maˇ maˇ g'a caˇ heˆ mehˍ, chi hk'awꞈ awˉ lawˉ peuˇ teˇ pawˆ yoˬ le. Saˍ maˇ g'a caˇ ve, ngaˬ ve awˬ maˇ mehˍ heˆ k'oˆ ma te-a ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ mehˍ heˆ le ngaˬ ve. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'aˬ hk'e le yaꞈ nyi ceˇ maiˍ viˉ awˬ hk'aw lo mvuhˇ naˆ a le, teˇ hkui teˇ hkui mvuhˇ yeˬ laˬ, laˬ jaˇ leh k'oˆ k'o e maˇ laˬ le, teˇ hkui mvuhˇ yeˬ laˬ, teˇ hkui k'o e mvuhˇ cha tsuhˇ a laˇ ve ceˇ. Teˇ hkui teˇ yaꞈ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve, ha lehˬ paˍ k'o e ha lehˬ le, nyi ma luˬ paˍ k'o e nyi ma luˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ laˇ mehˍ le. Chaw paˇ oˇ paˇ oˬ ve awˬ lawn sa taˇ kaꞈ kaˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ aˉ kaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ mehˍ. Taˇ baˬ laˇ heˆ mehˍ. Ngaˬ htaꞈ ceh tiˉ taˇ baˬ laˇ heˆ mehˍ. 157 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le Facebook fan page hpawˇ loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ avocado suhˍ piˇ laˇ ve le nawˉ hkiˇ hpawˇ, a lo hk'a dehꞈ lawˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'a dehꞈ lawˬ laˇ ve awˬ ti teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve le, saˍ laˍ lonˉ siˍ taˆ leh awˬ hk'aˬ naˍ ceˇ caoˬ ประธาน le. Hk'e te leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ nawˉ hkiˇ oˇ chaw naˉ, laiˉ g'aˇ laˬ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o, awˬ chawˇ awˬ paˆ kaꞈ tcuhˉ g'a ga pehˍ piˇ a laˇ le awˬ lawn k'o teˇ hpaˍ k'o ca maˇ mawˬ ve ceˇ. Mawˬ paˍ k'o mawˬ puiˉ jaˇ, maˇ mawˬ paˍ k'o e maˇ mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ g'a mawˬ ve chaw law k'o, maˇ g'a mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ a tcuhˉ g'a ga chehˇ piˇ a laˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ chaw sa taˇ yuˬ veu laˇ ve laiˉ law cawˬ mehˍ yaꞈ puiˉ haˉ. Hk'e k'o, taˇ zeꞈ sheˍ le. Ngaˬ ceh tiˉ taˇ baˬ laˇ mehˍ. Ngaˬ htaꞈ ceh tiˉ taˇ baˬ laˇ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ hkui law daꞈ shaˍ le chaw pawˆ pawˆ ve. Teˇ hkui law daꞈ shaˍ mehˍ. Sa taˇ peh jaˇ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ taˇ zeꞈ heˆ mehˍ. Ngaˬ tiˉ kaꞈ taˇ baˬ laˇ heˆ mehˍ. Sa taˇ laiˉ law cawˬ ve mehˍ le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Sa taˇ cawˬ mehˍ yaꞈ puiˉ haˉ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ pon awˬ bon g'a ve sa taˇ naˉ le, awˬ bon g'a ve sa taˇ laiˉ law cawˬ mehˍ. Awˬ bon g'a ve sa taˇ laiˉ law yuˬ veu laˇ ve yoˬ. Taˇ zeꞈ sheˍ hk'e te leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ sheˍ le chehˇ a leh. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ hkui law daꞈ shaˍ le sa taˇ kaꞈ yuˬ taˆ maˇ peuˬ leh ngaˬ kaꞈ. Yaꞈ nyi awˬ nawˉ hkiˇ awˬ k'awꞈ la ve mvuhˇ hpeuꞈ 4 naˍ riˍ hpaˆ htaiˇ gaˬ la ve le kanˉ te kuiˬ awˬ te 4 naˍ riˍ hpaˆ htaiˇ. Hk'e te aˉ leh aˉ hk'awꞈ k'awꞈ k'awꞈ la ve chaw yaˇ g'awˬ veu laˇ leh aˉ hk'awꞈ k'awꞈ la ve naˉ. Mvuhˇ hpeuꞈ e lawˬ le, sa maˇ k'awꞈ tsuhˆ caˇ awˬ chawˇ awˬ k'awꞈ te caˇ leh mvuhˇ hpeuꞈ sheˍ awˬ lawn mehˍ. Naˍ riˍ awˬ yanˇ kaꞈ vaiˇ jaˇ le, vaiˇ jaˇ vaiˇ jaˇ. Ceˇ maiˍ viˉ kaꞈ kaˇ hkaˇ ve k'o hk'a dehꞈ yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ mvuhˇ hpeuꞈ la k'o, liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ le, liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ kaꞈ hpehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, kanˉ te paˍ hpehˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw naˉ le, hk'a cawˇ e oˇ ve te ve naˉ, mawꞈ htawꞈ kaˇ maˇ ve a le, mawꞈ htawꞈ kaˇ maˇ ve. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Cawˬ paˇ oˇ paˇ awˬ ve awˬ lawn sa taˇ kaꞈ feu taˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ laiˉ g'aˇ 22 nyi lawˬ naˍ ve ceˇ sawˉ yoˬ le 22 nyi. A cuˇ yaꞈ รัฐบาล sa taˇ hk'aˬ hk'e hpawˇ k'ai tuˬ ve le sawˉ pawˍ lawˬ naˍ mehˍ. Yaꞈ nyi kaꞈ laiˉ g'aˇ โทรศัพท์ te loꞈ la ve k'oˆ ma, saˍ laꞈ ma oˬ ceˇ, Yawˇ hui hk'e ve chaw mawˇ liꞈ kaꞈ maˇ shiˍ, โทรศัพท์มือถือ kaꞈ maˇ cawˬ maˇ yehˇ puiˉ. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ leh ceˇ le, เงินดิจิทัลวอลเล็ต teˇ meunˍ baꞈ ve chi hk'aˬ hk'e te g'a tuˬ leh ceˇ, dawˇ maˇ tawˆ-oˬ k'oˆ laˇ ve le. Ngaˬ k'oˆ piˇ ve, Suhˉ awˬ lawn na mehˍ le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล awˬ hk'aˇ gu a laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ piˇ taˍ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e kaꞈ suhˉ pawˍ law na mehˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ suhˉ pawˍ law na. OK, taˍ yoˬ le teˇ pawˆ lehˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ paˉ oˬ ve sa taˇ kaꞈ feu a laˇ mehˍ. Nawˬ hui paˉ oˬ ve sa taˇ kaꞈ kaˇ gaˇ ve k'oˆ ma, ngaˬ ceh tiˉ taˇ yaw tcuh laˇ le. YouTube hpawˇ kaꞈ taˆ la maˇ awˬ lawn 200 leh 83 g'aˇ gaˬ awˬ lawn mehˍ. Awˬ bon jaˇ le YouTube paˉ oˬ ve Laˇ hu yaˇ kaꞈ. Facebook fan page haiˉ Laˇ hu yaˇ hpawˇ 717 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn. OK, taˍ yoˬ le. Awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh, choˬ paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo choˬ paˉ oˇ paˉ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le g'a k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ mehˍ, dawˬ mehˍ, zuhꞈ mehˍ, k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ-aw le naˍ. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suhˍ hpehꞈ tawˆ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ gu hehˇ gu faˍ g'a tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ le le kaꞈ, mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ hpaw haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo le teˇ g'aˇ le le kaꞈ, sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'aꞈ na heꞈ mehˍ le. Leuˉ leh kaꞈ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ hk'a dehꞈ g'aꞈ na mehˍ. Leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ, suhˉ peuˬ nyi nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kanˉ te-oˬ mehˍ. Aˉ nyi htaˇ law k'o, suhˉ peuˬ teˇ nyi kanˉ maˇ te naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi lehˬ kanˉ taˍ te k'ai chehˇ-aw ve yoˬ. Leh awˬ suhˍ ha pa July ha pa awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi lehˬ 23 nyi yoˬ. Leh awˬ ceuˬ hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2024 hk'awꞈ law hk'awꞈ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh suhˉ peuˬ ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ mvuhˇ hpeuꞈ 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh, choˬ paˉ oˇ paˉ lo ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui teˇ geh g'a k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ nawˬ hui paˉ-oˬ ve le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ feu taˆ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Choˬ paˉ oˇ paˉ lo ve awˬ lawn sa taˇ yuˬ cuꞈ veu laˇ leh le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai mehˍ. Nyi hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ, Haiˉ Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve Facebook fan page hpawˇ peuˬ aˉ leh nyi hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o le YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve hpawˇ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ te like le teˇ g'aˇ te share, กดไลค์ กดแชร์ te leh teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ taˍ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˉ lawˉ peuˇ teˇ law teˇ geh yuˬ veu laˇ leh, ka daꞈ ceh daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˇ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve lehˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ อันดามัน leh อ่าวไทย hpawˇ htawˇ kaꞈ mvuhˇ haw loꞈ la taˍ ve ceˇ. Hk'e te leh, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ภาคอีสาน teˇ tawn hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Chi teˇ nyi nyi awˬ hk'aw lo gu hehˇ leh faˍ taˍ cawˇ ve lehˬ le, hehˆ puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ luˉ loꞈ la iˉ kaˆ htuꞈ ve teˇ hpaˍ gu hehˇ leh faˍ ceˇ mehˍ. Teˇ yanˇ chi teˇ hkui le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุโซนร้อนพระพิรุณ k'oˆ ve teˇ diˬ Vietnam mvuhˇmiˬ teˇ tawn hpawˇ loꞈ e chehˇ awˬ ceˇ. Hk'e te leh mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุโซนร้อน chi kaꞈ nawˬ Vietnam mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ tawn loꞈ e peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o le, yawˇ hk'aˇ yawˇ awˬ g'aˇ k'awꞈ yaw k'ai leh พายุดีเปรสชัน k'awꞈ hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le teˇ geh k'awꞈ na sheˍ le. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ tawn hpawˇ yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ teˇ ha ve aꞈ 40% hk'e behˬ hoˆ taˍ ve law. Teˇ kaꞈ teˇ ti mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. จังหวัดน่าน ตาก Le hk'e te leh จังหวัดอุตรดิตถ์ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. ภาคอีสาน hpawˇ 60% ceˇ mehˍ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw 60%, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ 60%, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw 30% leh กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ 60% ceˇ mehˍ. Cawˬ yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo naˉ le mvuhˇ yeˬ tehˆ g'a taˍ ve le เปอร์เซ็นต์ teˇ hpaˍ tehˆ g'a taˍ ve. Hk'e k'o chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le mvuhˇ yeˬ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'ai tuˬ ve htaꞈ le ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ na sheˍ mehˍ le. Chi lehˬ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui piˇ laˇ taˍ ve sa taˇ yoˬ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo 23 nyi taˍ leh 29 nyi suhˍ ha pa, July ha pa peuˬ la hpawˇ hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ cawˬ taˍ ve ceˇ. Hk'e te leh le ngaˬ hui sa taˇ hpawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุโซนร้อนพระพิรุณ chi maˇ heuˆ la k'oˆ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ meuˆ huiˍ la taˍ ve mvuhˇ yeˬ ceˇ. 24 nyi taˍ leh 26 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ kaꞈ htiˇ maˇ heuˆ la k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ hpawˇ kaꞈ teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la leh laˬ maˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ yaꞈ nyi taˍ leh 25 nyi hk'a gaˬ le 40% taˍ leh 60% ceˇ. Peuˬ aˉ leh 26 nyi taˍ leh 29 nyi law k'o, teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la maˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. 60% taˍ leh 70% hk'a gaˬ ceˇ. Peuˬ aˉ leh awˬ kaˍ awˬ nyi hpawˇ kaꞈ hk'a shuˍ law mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le mvuhˇ miˬ yaˇ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ lawn k'o, peuˬ laˉ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ hpawˇ iˉ kaˆ htuꞈ ve mehˍ le. Mvuhˇ จังหวัดตรัง hpawˇ จันทบุรี hpawˇ kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ leh luˬ ve siˆ ve g'a hpfuhˇ maˇ mehˍ. Peuˬ laˉ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ, hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo kaꞈ gu hehˇ leh faꞈ k'oˆ ve law le awˬ lawn k'o, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, heh puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ lonˉ loꞈ la iˉ kaˆ htuꞈ ve le, miˬ paˆ ve miˬguiˬ yawˇ ce la ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ gu hehˇ leh faꞈ taˍ ceˇ le awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ hpawˇ kaꞈ teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la maˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˇ daꞈ ve sa taˇ yoˬ. Leh ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo awˬ a hpeuˇ ceˇ mehˍ le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ laˇ k'o, iˉ kaˆ htuꞈ ve htaꞈ gu hehˇ leh faꞈ k'oˆ ve naˉ, อำเภอเมือง อำเภออมก๋อย อำเภอสันป่าตอง อำเภอดอยเต่า hpawˇ ceˇ. 24 nyi taˍ leh 31 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ laˇ k'o, iˉ kaˆ lonˉ loꞈ la iˉ kaˆ htuꞈ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ gu hehˇ leh faꞈ taˍ ceˇ. Oˇ htaˇ teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ law k'o le ngaˬ hui yehˬ te chehˇ k'o, yehˬ chi mvuh mvuh te chehˇ ve k'oˆ ma le, kawˬ hawˉ cawˬ ve naˉ le kawˬ hawˉ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ le teꞈ chiˉ maˇ chehˇ le ngaˬ hui maˇ oˬ ve awˉ k'aꞈ nyuˇ hpeh ve le kawˬ hawˉ law k'o, yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ ve awˬ yanˇ chaw kawˬ hawˉ kaꞈ g'awˬ chehˇ k'ai leh, mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ k'o iˉ kaˆ teuˇ g'a laˇ k'o yehˬ hk'aw teˇ loꞈ e ve, a sho-eˬ htaˇ chaw mawˇ teˇ co e htaˇ chaw le, iˉ kaˆ htuꞈ ve chi hk'e teˇ hpaˍ htaꞈ faˍ leh le awˬ tawꞈ maˇ cawˬ ve vuiˬ meh caˇ laˇ teˇ hpaˍ yehˬ hk'aw maˇ g'a loꞈ la tuˬ awˬ pon naˉ le, maˇ oˬ ve mvuhˇ hpiˇ yehˬ teˇ te chehˇ ve le, miˬ chaˇ yehˬ tcuhˉ caꞈ maˇ te chehˇ le, mvuhˇ hpiˇ yehˬ teˇ te chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ cawˇ yaˇ hk'a suhˍ ngaˬ hui chaw yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ maˇ k'ehˬ a laˇ ve htaꞈ pa taw, kawˬ hawˉ kaꞈ teˇ htehꞈ peuˬ teˇ htehꞈ te leh chehˇ k'ai ve le. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ laˬ leh iˉ kaˆ teuˇ g'a laˇ k'o iˉ kaˆ htuꞈ ve mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ kaꞈ gu hehˇ leh faˍ k'oˆ ve law le, gaˬ la tuˬ ve shawˉ teˇ ha pa hiˉ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh faˍ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn shaˍ taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ a loˬ le hiˍ leh hiˍ caˇ paˍ chi kaꞈ le แก๊ง call center โทรศัพท์ te laˬ leh hiˍ caˇ ve teˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ heˆ awˬ lawn. Chi teˇ hkui chi le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ te leh faˍ ceˇ mehˍ. Mawꞈ htawꞈ kaˇ g'aꞈ toˇ chehˇ ve chaw chi teˇ hkui le แก๊งตบทรัพย์ k'oˆ ve ceˇ, Htaiˇ hkawˇ law k'o le แก๊งตบทรัพย์ k'oˆ ve ceˇ. Chi ve chi le hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo teˇ moˍ cawˬ ve law ceˇ k'oˆ ma, yawˇ hui awˬ moˍ te leh te a ve law ceˇ. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ kaˇ g'aꞈ k'ai chehˇ ve naˉ le kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo g'uˇ suhˍ g'aꞈ tawˍ leh le neˇ hui aꞈ htiˍ ve ceˇ k'oˆ ma. Hteꞈ leh yaꞈ e ve chaw awˬ moˍ lonˉ te leh le, nawˬ awˬ lawn chi suh suh maˇ cawˬ gaˇ k'o, hpu teˇ pawˆ teˇ ngaˬ ve mawˇ luˬ a ve hpu haˆ keu a k'oˆ leh haˆ peꞈ a k'oˆ leh le hk'aˬ naˉ naˍ te caˍ yuˬ ve ceˇ, dawˆ dawˆ a ngawˬ ngawˬ Chi hk'e te ve law ceˇ. Hk'e k'o teˇ hpaˍ k'o kawˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw shaˍ tiꞈ maˇ cawˬ leh le teˇ pawˆ teˇ hpu piˇ a ve naˉ. Awˬ tehˬ tehˬ law k'o chaw chi teˇ hpaˍ chaw hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ paˍ naˉ le chaw hk'awˇ hk'e le ve yoˬ le. Neˇ hui kaˇ ca g'aꞈ hteꞈ leh neˇ hui geh awˬ hpu yuˬ ve k'oˆ ma le. Hk'e k'o chi hk'e te law ceˇ le ngaˬ hui mawꞈ htawꞈ kaˇ yehˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ te meh le. A yiˇ uiˍ jaˇ ve shu neˇ hui aꞈ kaˇ ca g'aꞈ hteꞈ la leh awˬ maˇ heˆ kaꞈ neˇ hui shu aꞈ ca hteꞈ heuˆ e leh le shu hpu chi hk'e oˇ hk'e ma haˆ peꞈ aꞈ k'oˆ leh ho laˇ ve law k'o le hpu taˇ piˇ a heꞈ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui te cawˇ ve teˇ k'awˇ teˇ le taˍ nyi htaꞈ awˉ lawˉ haꞈ hto piˇ ceˇ le teˇ k'awˇ teˇ le taˍ nyi haꞈ hto piˇ ceˇ. Hk'e te leh ngaˬ hui kanˉ teˇ hpaˍ leh ประกัน cawˬ ve law k'o paˍ kaꞈ kuˬ piˇ ceˇ. Neˇ hui hpu taˇ piˇ heꞈ ceˇ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ taˍ naˉ leh neˇ hui aꞈ le mawꞈ htawꞈ kaˇ ca g'aꞈ hteꞈ leh le hpu chi hk'e ma oˇ hk'e ma piˇ aꞈ k'oˆ leh diˇ yuˬ ve caˍ yuˬ ve chi hk'e awˬ moˍ cawˬ ve law ceˇ k'oˆ ma le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ mawꞈ htawꞈ kaˇ g'aꞈ toˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ shaˍ tiꞈ te meh le. A yiˇ uiˍ jaˇ ve shaˍ tiꞈ meh. Laiˉ pawˆ law k'o shu ca k'oˆ ca hu a le ca diˇ ca caˍ k'o kawˆ a ve awˬ hk'oˆ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ kawˆ jaˇ leh shaˍ tiꞈ maˇ cawˬ leh hpu g'awˬ piˇ keu heˍ ve naˉ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ hk'e k'oˆ kuˬ ve law ceˇ. Ngaˇ hinˉ teˇ meunˍ hk'a gaˬ kaꞈ kuˬ yuˬ ve law ceˇ. Hk'e k'o hpu taˇ oˇ piˇ heꞈ ceˇ le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ taˍ nyi awˉ lawˉ haꞈ kuˬ sheˍ ceˇ le. Taˍ nyi kuˬ leh k'oˆ daꞈ ceˇ le. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ le hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ paˍ chaw hk'awˇ chaw naˆ teˇ hpaˍ geh awˬ le hpu shi teˇ hpaˍ maˇ g'a shuˇ tuˬ awˬ pon naˉ hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn saˍ taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ meh. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ meh haˍ g'awˇ jaˇ law ceˇ k'oˆ ma, kanˉ ce leh kanˉ maˇ cawˬ leh hpu maˇ ca g'a ve htaꞈ pa taw le, haˍ g'awˇ ve naˉ le dawˇ maˇ ve a naˍ teˇ hpaˍ kaꞈ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ maˇ k'ai ve law ceˇ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a hkanˍ hehnˇ jaˇ ve pa haˉ le, pfuhˇ tiˍ ve pa haˉ lonˉ naˉ le, haˍ jaˇ leh le, jeˬ cha maˇ leh kanˉ ce ve teˇ hpaˍ maˇ jaˇ law ceˇ. Chi htaꞈ pa taw a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ kanˉ hk'a dehꞈ g'a te leh hpu g'a tuˬ naˉ le, a shu yawˇ awˬ to hu g'a tuˬ leh jeˬ cha ve teˇ hpaˍ shehˍ g'a tuˬ awˬ pon le, kanˉ teˇ hpaˍ mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ piˇ laˇ cawˬ k'oˆ ve le. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui kanˉ te kuiˬ โรงงาน บริษัท maˇ k'oˆ, mawˇ hawˇ kuiˬ saiˍ ร้านอาหาร teˇ hpaˍ hoˆ baˬ ve maˇ jaˇ ceˇ k'oˆ ma. Awˬ lawn k'o yawˇ hui mawˇ maˇ hawˇ g'a laˇ ve htaꞈ pa taw chehˇ maˇ g'a. Ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kaꞈ saiˍ lonˉ uiˍ jaˇ ve le, co awˬ hpaw meh ra daˇ k'oˆ ve le, co kaꞈ hoˆ baˬ-oˬ le, hoˆ baˬ-oˬ meh le. Saiˍ lonˉ co te a teˇ hkui k'ai a nyi le, mvuhˇ hpeuꞈ k'o a miˬ ceh ba ba te a ve le, yehˬ lonˉ co hu hu te a ve le, awˬ hpfuhˇ kaꞈ caweh peuˬ maˇ maˇ heˆ hehˉ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ mawˇ hawˇ maˇ g'a laˇ ve htaꞈ pa taw awˬ shehˍ hpaˇ a miˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ hkanˍ maˇ g'a laˇ leh saiˍ lonˉ co ve kaꞈ hoˆ baˬ sheˍ-oˬ le. Ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo hpaw meh ra daˇ k'oˆ ve naˉ le. K'awꞈ peuˬ aˉ leh kaꞈ teˇ kaꞈ heꞈ le, kaꞈ suhˍ kehˉ-oˬ k'oˆ ve le, kaꞈ suhˍ kehˉ-oˬ chi oˇ htaˇ ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ law k'o le, awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve saiˍ lonˉ teˇ kaꞈ mehˍ le, awˬ ha nyi ve laiˉ ceuˬ coˇ kaꞈ cawˬ ve mehˍ le. A shu teˇ g'aˇ yaˇ nehˬ hkawꞈ nyi suhˉ nyi gaˬ laˇ k'o lehˬ le, loꞈ hk'e-oˬ nyi ve tcuh leh coˇ kaꞈ suhˍ kehˉ-oˬ gu-e ve. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui kaꞈ suhˍ kehˉ-oˬ kaꞈ hoˆ baˬ-oˬ lawˬ le, saiˍ hpaw maˇ g'a ve naˉ le, mawˇ hawˇ maˇ g'a laˇ ve htaꞈ pa taw saiˍ hpaw maˇ g'a le. Chi hk'e hpehꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chaw kanˉ ce ve kaꞈ maˇ jaˇ lawˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chaꞈ nyi tehˆ nyi hpawˇ kanˉ te chehˇ ve สวนดุสิตโพล le, มหาวิทยาลัยดุสิต hpawˇ yawˇ hui สำรวจ leh chaꞈ nyi tehˆ nyi ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn lonˉ ma le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ leh haˍ ve g'awˇ ve le, chi teˇ hpaˍ awˬ lawn chaꞈ nyi tehˆ nyi ve awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve lehˬ, chi teˇ hkui ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ pa haˉ lonˉ g'a hpuˇ g'a hkanˍ chehˇ ve lehˬ, haˍ ve g'awˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ jeˬ cha leh kanˉ ce ve le, pa haˉ chi teˇ hpaˍ g'a hpuˇ chehˇ ve ceˇ. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ 100 ve awˬ hk'aw lo 20% taˍ leh 50% awˬ hk'aw lo lehˬ, 100 pa pun 100 pa le hpu ca g'a ve maˇ lawꞈ ve ceˇ le, jeˬ shehˍ maˇ g'a ve naˉ, kanˉ hk'a dehꞈ maˇ g'a te ve htaꞈ pa taw, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ chehˇ ve cawˬ ve hpawˇ kaꞈ haˍ g'awˇ k'ai ve ceˇ le. Chi htaꞈ pa taw a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ hk'aˬ hk'e te leh le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ kanˉ hk'a dehꞈ g'a te caˇ leh, a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a hu g'a leh awˬ g'a caˇ g'a dawˬ leh awˬ ji sheh g'a tuˬ awˬ pon le, kanˉ teˇ hpaˍ maˇ g'a ce tuˬ, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ pa haˉ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh haˆ ga laˇ loˬ tehꞈ k'oˆ leh le, chi teˇ hkui ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ maˇ oˬ ve le, tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ chi hk'e tawˆ la ve ceˇ. Ca kaꞈ ca yoˬ la hehˉ mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ lawˬ leh lawˬ caˇ paˍ awˬ moˍ kaꞈ k'awꞈ maˇ jaˇ ceˇ k'oˆ ma. กระทรวงพัฒนาสังคม hpawˇ k'oˆ ve naˉ le, lawˬ leh lawˬ caˇ toˇ ve chi teˇ hpaˍ lehˬ le, Htaiˇ hkawˇ law k'o ขอทาน k'oˆ ve naˉ, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hkawˇ hpiˇ htaꞈ yaꞈ ve ceˇ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo maˇ lawˬ leh lawˬ caˇ tcuh ceˇ mehˍ. Le maˇ oˬ ve lawˬ leh lawˬ caˇ paˍ teˇ hpaˍ chaw tcuh shaiˍ le awˬ hkehˉ chaw guiˇ maˇ jaˇ kuiˬ tcuh hk'aw suh lawˬ caˇ ve law ceˇ k'oˆ ma. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le chaw ca guiˇ la maˇ jaˇ ve จังหวัด teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo law ceˇ mehˍ. Lawˬ leh lawˬ caˇ paˍ maˇ ve naˉ le, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ กรุงเทพ hpawˇ ceˇ le, เชียงใหม่ ชลบุรี ภูเก็ต chi teˇ taw hpawˇ lawˬ leh lawˬ caˇ paˍ maˇ ve law ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ lawˬ leh lawˬ caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ mawˬ ve law k'o, hpu taˇ taˇ piˇ ceˇ awˬ lawn k'o, nawˬ hui leh awˬ hpu teˇ hpaˍ keu piˇ ve law k'o, lawˬ leh lawˬ caˇ ve chaw teˇ hpaˍ kanˉ te chehˇ ve a le awˬ g'aˇ piˇ ve hk'e le hpehꞈ ve ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ guiˬ awˬ hk'aw lo lawˬ leh lawˬ caˇ toˇ chehˇ ve chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ g'aꞈ hpeh chehˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ ha k'aˉ ve law k'o le, yawˇ hui kanˉ te caˇ tuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hto maˍ piˇ ceˇ le. Hpu teˇ hpaˍ oˬ tcuh hk'aw suh mui a leh hkehˉ kaꞈ leh lawˬ caˇ toˇ ve oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ le hpu taˇ taˇ piˇ ceˇ. Nawˬ hui leh taˇ piˇ ve law k'o, lawˬ leh lawˬ caˇ paˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve hk'e le hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o naˉ le, lawˬ leh lawˬ caˇ paˍ kaꞈ hpu taˇ taˇ piˇ k'oˆ ve law mehˍ le. Awˬ lawn k'o lawˬ leh lawˬ caˇ ve chi kaꞈ chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ hkui sheh laꞈ sheh daꞈ a kaꞈ le chaw yaˇ teˇ hpaˍ kanˉ maˇ te caˇ gaˇ ve htaꞈ pa taw, lawˬ leh lawˬ caˇ k'ai ve ceˇ le. Hk'e te leh lawˬ leh lawˬ caˇ ve chi kaꞈ kanˉ te leh le g'a ve g'a hpu aꞈ kehˉ kaꞈ k'awꞈ maˇ ve law ceˇ k'oˆ ma. Teˇ nyi ve aꞈ hiˉ ha taˍ leh teˇ hinˉ ngaˇ ha hk'a gaˬ g'a ve ceˇ lawˬ leh lawˬ caˇ paˍ awˬ moˍ teˇ hpaˍ naˉ le. Hk'e k'o chi beuꞈ tcuh hk'aw le chaw guiˇ maˇ jaˇ ve tcuh awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw guiˇ la maˇ ve tcuh teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o mehˆ maˇ cuˇ a kaꞈ mehˆ cuˇ a ve hk'e le te ve naˉ le, hkui sheh laꞈ sheh daꞈ kaꞈ lawˬ caˇ toˇ ve teˇ moˍ kaꞈ k'awꞈ cawˬ ve law le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ oˬ ve mehˆ cuˇ a ve hkui sheh laꞈ sheh maˇ daꞈ ve คนพิการ teˇ hpaˍ law k'o maˇ oˬ ve tcuhˉ caꞈ maˇ lawˬ caˇ chehˇ mawˬ k'oˆ ma le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo คนพิการ kaꞈ teˇ ha pa ve hiˉ ha baꞈ le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ga piˇ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o lawˬ leh lawˬ caˇ ve chi kaꞈ le mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hkawˇ hpiˇ htaꞈ yaꞈ ve ceˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chaw bon chaw aˉ mawˬ law mehˍ le chaw yaˇ chi kaꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o le chehˇ kaꞈ awˬ bon lonˉ g'a ve naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ ha pa le suhˍ ha pa July ha pa awˬ hk'aw lo peuˬ laˇ ve 16 nyi suhˍ ha pa July ha pa awˬ hk'aw lo สลากออมสินพิเศษ teˇ hk'awꞈ ve naˉ le vuiˬ a ve teˇ g'aˇ ceˇ k'oˆ ma, suh le 10 kiˉ lo hpu laꞈ shawˍ g'a ve ceˇ le hpu awˬ hpfuhˇ k'awꞈ dawˆ shawˍ a laˇ k'o 26 laˬ hpaˆ ve ceˇ mehˍ. Le hk'e te leh g'a ve chaw lehˬ le จังหวัดกาญจนบุรี hpawˇ chehˇ ve chaw lawˬ ceˇ mehˍ. Le สลากออมสิน teh laˬ taˍ ve naˉ le ธนาคารออมสิน le teh laˬ taˍ ve 110 hk'awꞈ biˇ ve htaꞈ pa taw, mehˇ hkaˆ leh laꞈ shawˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo le awˬ viˉ ma teˇ g'aˇ mvuhˇ จังหวัดกาญจนบุรี hpawˇ chehˇ ve laꞈ shawˍ พิเศษ le สลากออมสินพิเศษ teˇ hk'awꞈ ve g'a ve ceˇ le a lo suh 10 kiˉ lo ceˇ hpu awˬ hpfuhˇ shawˍ k'o 26 laˬ hpaˆ ceˇ mehˍ a lo le chaw yaˇ kaꞈ chaw bon chaw aˉ mawˬ k'oˆ ve chi hk'e yoˬ. Le hpehꞈ sha paw sha ve kaꞈ awˬ gui maˇ nawꞈ ceˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ le haˍ ve g'awˇ ve chaw kaꞈ awˬ gui maˇ nawꞈ ceˇ le. Chi htaꞈ pa taw, hpehꞈ sha haˍ g'awˇ kaꞈ le nyi ma taˇ uiˍ mehˍ le. Ngaˬ hui teˇ ceuˬ le le kaꞈ, piˍ pa k'ai puiˉ ve law le mehˆ teˇ miˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ piˍ pa k'ai puiˉ ve law mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sha taˇ kaꞈ yuˬ ve laˇ leh le chi hk'e k'aoˍ maˍ la ve yoˬ mehˍ. Caˉ leh kaꞈ le k'awꞈ gaˬ la tuˬ ve chi teˇ ha pa 28 nyi, suhˍ ha pa July ha pa awˬ hk'aw lo lehˬ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ Htaiˇ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ 10 g'aˇ teˇ g'aˇ paw ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw le yawˇ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh, jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ paw ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo taˍ uiˍ yawˆ yan leh, yawˇ geh awˬ paw ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo g'aˇ gaˇ ha lehˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ve to nuˇ to shaˆ htawnˍ le, ngaˬ hui ceˇ maˬ ve to nuˇ to shaˆ htawnˍ naˉ, yaˇ ehˉ a shaꞈ 12 hk'awꞈ awˬ hawˉ ve teˇ moˍ htaꞈ law k'o, le ceˇ maˬ to nuˇ to shaˆ htawnˍ awˬ hk'aw lo loꞈ e leh ca guˇ e ve yehˬ miˉ liꞈ maꞈ hpfuhˇ teˇ hpaˍ maˇ g'awˆ ceˇ le, maˇ g'awˆ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh, ceˇ maˬ to nuˇ to shaˆ htawnˍ kaꞈ liˇ miˇ niˆ suˍ k'oˆ ve le, to nuˇ to shaˆ ehˉ chiˉ chiˉ e ve haꞈ lu diˬ ve le, 11 naˍ riˍ taˍ leh 2 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi kaꞈ โปรแกรมพิเศษ cawˬ ve ceˇ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ shiˍ leh ca guˇ e mehˍ le. Suhˉ nyi htaˇ cawˬ ve law le, 28 nyi chaw le, suhˉ nyi htaˇ cawˬ ve law mehˍ. Ngaˬ hui Htaiˇ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ 10 g'aˇ teˇ g'aˇ paw ve awˬ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ve le to nuˇ to shaˆ htawnˍ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ yaˇ ehˉ a shaꞈ 12 hk'awꞈ awˬ hawˉ ve law k'o, le yehˬ miˉ loꞈ e hpfuhˇ le liꞈ maꞈ hpfuhˇ teˇ hpaˍ maˇ g'awˆ ceˇ. Laiˉ g'aˇ k'awꞈ na nyi tuˬ ve tawˇ hkawˇ cawˬ hehˉ le, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ peuˬ laˇ ceˇ. Peuˬ ve mehˍ le, awˬ pa awˬ e awˬ g'a keu ve le. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ ehˉ a shaꞈ 12 hk'awꞈ awˬ hawˉ ve law k'o, le liꞈ maꞈ hpfuhˇ yehˬ miˉ hpfuhˇ maˇ g'awˆ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ law k'o g'a keu ve naˉ le, g'a vuiˬ nyi ve le. Ceˇ maˬ to nuˇ to shaˆ htawnˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ suhˉ suhˉ nyi 28 nyi awˬ hk'aw lo law k'o le, yaˇ ehˉ a shaꞈ 12 hk'awꞈ awˬ hawˉ ve teˇ moˍ htaꞈ law k'o, yehˬ miˉ liꞈ maꞈ hpfuhˇ teˇ hpaˍ maˇ g'awˆ ceˇ tehꞈ k'oˆ leh, le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ paw ve awˬ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yawˇ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh leh le g'a taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ htaꞈ taˇ piˇ ve ceˇ. Le chi kaꞈ chi teˇ suhˉ suhˉ nyi awˬ hk'aw lo teˇ k'ehˇ tuˬ ve le, 28 nyi htaˇ chaw suhˉ nyi k'awꞈ cawˇ ve htaꞈ pa taw, 29 nyi le a cuˇ yaꞈ ราชการ saˉ naˉ teˇ nyi k'awꞈ jehˇ ve mehˍ. Le a lo chi teˇ haꞈ ha pa a cuˇ yaꞈ saˉ naˉ kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ mehꞈ g'a jaˇ le, awˬ mehꞈ g'a jaˇ, kanˉ g'a jehˇ hk'e jaˇ. Peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ kaꞈ jehˇ awˬ ve le, suhˉ teˇ suhˉ kaꞈ g'a k'awꞈ jehˇ law le, suhˉ peuˬ teˇ nyi teˇ nyi le, suhˉ peuˬ teˇ nyi teˇ nyi g'a k'awꞈ jehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ paw ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo อุทยาน le อุทยานแห่งชาติ teˇ kaˬ le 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 loꞈ e leh, ca nyi ve liꞈ maꞈ hpfuhˇ kaˇ deh hpfuhˇ teˇ hpaˍ maˇ g'awˆ ceˇ le. 28 nyi suhˍ ha pa July ha pa chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le อุทยาน le teˇ kaˬ le le yehˬ miˉ liꞈ maꞈ hpfuhˇ teˇ hpaˍ maˇ g'awˆ ceˇ, free le mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. กรมอุทยาน hpawˇ kaꞈ g'a taˍ ve awˬ bon hk'a peu-eˬ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ htaꞈ taˇ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Chi kaꞈ le daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn yoˬ. Mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ paw ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo, laiˉ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ le awˬ bon teˇ hpaˍ te taˇ ve laiˉ yaꞈ tawˆ la ve law le. Hk'e k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ a kaꞈ ca suhˍ geuˆ piˇ le suhˉ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yaˇ ehˉ chaw, yaˇ ehˉ htaˇ ceh tiˉ neˇ hui awˬ paw e hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ laˇ ve law k'oˆ ma uiˍ a laˇ k'oˆ leh le, k'e k'oˆ piˇ kaꞈ maˇ k'e laˇ awˬ lawn mehˍ le. Hk'e k'o, yaˇ ehˉ ve awˬ yanˇ htaꞈ hk'a dehꞈ hiˉ yuˬ le awˬ paw e teˇ hpaˍ awˬ lawn k'o, yaˇ uiˍ a laˇ k'o, nawˬ suhˍ toˇ gaˇ kaꞈ shu maˇ laˬ laˇ-oˬ k'oˆ ma le, neˇ hui geh awˬ le. Hk'e k'o, yaˇ ehˉ htaˇ le yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ awˬ yanˇ hk'a dehꞈ piˇ mehˍ le awˬ lawn k'o, uiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ le neˇ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ geh awˬ yanˇ maˇ laˬ laˇ-oˬ law le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e ka laˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hehˆ paˍ k'oˆ ve chaw le, uˉ nawꞈ nehˆ taˇ kaˍ hpawˇ chaw lehˆ jaˇ ve teˇ chaw ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ. Hehˆ paˍ chi g'a caˇ g'a dawˬ ve chaw taˇ kaˍ te puiˉ ve le, mawˇ hawˇ caˇ puiˉ ve taˇ kaˍ te puiˉ ve htaꞈ pa taw, hehˆ paˍ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ g'a caˇ ve le. Hk'e te leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ nawˬ hui hk'aˬ hk'e dawˇ le. Chi teˇ hkui hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ le มณฑลไหหนาน teˇ taw hpawˇ, awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ ceˇ, ทุเรียน le, ทุเรียน miˬ lonˉ g'awˬ te leh awˬ suhˍ kaꞈ nawꞈ ve ceˇ. Hk'aˬ nyiˇ lai te a ve hehˉ le nawˬ hui dawˇ k'o, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chaw g'a te k'o chi maˇ maˇ e maˇ te k'oˆ ma, 16,700 lai ceˇ. Le hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ มณฑลไหหนาน awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ ทุเรียน miˬ te a ve le 16,700 lai ceˇ. Hk'e te leh ทุเรียน chi teˇ hpaˍ le awˬ suhˍ nawꞈ leh g'a shaˉ-oˬ ceˇ mehˍ. Le 250 tan shaˉ g'a ve ceˇ. Poˬ htoˇ le, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ ทุเรียน teˇ hpaˍ chi hk'e te ti g'a laˇ k'o lehˬ, neˇ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ ve ทุเรียน awˬ hpfuhˇ kaꞈ yawˇ e la naˉ le. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui maˇ oˬ ve, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ทุเรียน teˇ hpaˍ yoˬ le. Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hawˉ lo e maˇ chehˇ ve kaꞈ, hk'e k'o yawˇ hui mvuhˇmiˬ kaꞈ yawˇ hui leh awˬ tiˇ g'a laˇ k'o le, neˇ hui mvuhˇmiˬ geh awˬ maˇ k'awꞈ shaˍ laˇ k'o, neˇ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ทุเรียน miˬ te a ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ ทุเรียน awˬ hpfuhˇ hk'a dehꞈ maˇ g'a la ve aꞈ hkiˉ ve yoˬ le. Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chi lehˆ jaˇ, yawˇ hui เทคโนโลยี laiˉ ceuˬ yehˇ ve law le. Hk'e k'o hehˆ paˍ chaw cawˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ k'oˆ a ve hk'a shuˍ le, ngaˇ le, ngaˇ caꞈ piˇ ve law k'o teˇ pawehˬ g'a caˇ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˇ biˇ ve awˬ hk'aˇ maˍ piˇ ve law k'o, yawˇ ve teˇ co e awˬ hk'aw lo ngaˇ shaˍ g'a caˇ k'ai ve ceˇ. Oˇ hk'e law le, hehˆ paˍ chaw ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo laˬ leh ทุเรียน caˇ nyi caˇ nyi leh caˇ hiˉ la leh yawˇ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ yuˬ k'oꞈ e leh, te a laˇ ve htaꞈ pa taw le, a lo ทุเรียน kaꞈ k'awꞈ nawꞈ jaˇ ceˇ. Hk'e k'o Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ k'awꞈ cawˬ heꞈ ve le, shu caˇ kuiˬ taˇ nyi ceˇ, shu te kuiˬ nyi ceˇ. Shu caˇ kuiˬ nyi ve law k'o g'a meuꞈ jehˇ la ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ shu te kuiˬ nyi ve law k'o, shu caˇ ve hk'e le neˇ hui g'a caˇ ve ceˇ. Le hk'e k'o hehˆ paˍ chaw ceuˬ chi teˇ hpaˍ kaꞈ lehˆ jaˇ le. Ca caˇ la ve ceh tiˉ maˇ heˆ le, hk'aˬ hk'e te leh ทุเรียน te tuˬ ve awˬ lawn kaꞈ hiˉ leh le, yawˇ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ทุเรียน miˬ lonˉ k'awꞈ te g'a laˇ ve nyi a nyi sheˍ le. Hehˆ paˍ chaw ceuˬ lehˬ g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ k'oˆ laˇ k'o, yawˇ hui mvuhˇmiˬ g'a caˇ g'a dawˬ jaˇ ve yoˬ le. Mvuhˇmiˬ kaꞈ yaˇ kaꞈ maˇ jaˇ ve mvuhˇmiˬ teˇ piˇ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ laˇ htaˇ law k'o, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chaw mvuhˇmiˬ yaˇ maˇ jaˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ naˍ baꞈ teˇ chehˇ laˬ ve maw jaˇ oˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui naˍ baꞈ nyiˇ yaꞈ la oˬ ceˇ. Le hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ maˇ paw ve htaꞈ pa taw naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui miˬguiˬ hk'oˆ chaw maˇ jaˇ ve India mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Kaˇlaˇ naˆ mvuhˇmiˬ k'oˆ ve naˉ le, India mvuhˇmiˬ naˍ baꞈ nyiˇ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ ceˇ mehˍ le. Chaw maˇ jaˇ ve mvuhˇmiˬ naˉ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chaw, a lo ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ laˇ ve, yawˇ hui k'oˆ miˬguiˬ siˉ lai jaˇ ceˇ, jiꞈ siˉ lai jaˇ ceˇ mehˍ. Aˬ ma te leh k'oˆ k'o, yawˇ hui mvuhˇmiˬ chaw miˬguiˬ maˇ cawˬ maˇ ve k'oˆ ma chaw chehˇ biˇ ve naˉ le. Hk'e te leh yawˇ hui aˉ k'aˉ jeuˬ miˬguiˬ chi maˇ heˆ cawˬ maˇ heˆ kaꞈ pfuhˇ k'oˍ ka kaˉ yaw hk'aw jiꞈ duˇ gaˇ leh, g'aw caˇ g'aw hpaꞈ g'aˇ hteꞈ te caˇ ve law mehˍ hehˆ paˍ chaw chi le. Hk'e k'o yawˇ hui miˬguiˬ chi cawˬ kaꞈ chi hk'a dehꞈ te caˇ ve law le, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ ve Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ laˇ ve. Hk'e te leh yawˇ hui chaw chi maˇ heˆ te leh chi maˇ maˇ k'awꞈ g'a ve law k'oˆ ma le. Mawˇ yawˇ jiˬ yawˇ aꞈ kaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ nyi haꞈ shaˉ ve miˬguiˬ aꞈ kaꞈ caˉ daꞈ tuˬ yoˬ le. Yawˇ hui k'oˆ leh te mi heh chi ca te k'o caˬ suhˍ k'oˆ caˇ peuˬ ceˇ, caˬ suhˍ g'a jaˇ ceˇ le. Nyi a nyi sheˍ le, peu daꞈ jaˇ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ law k'o te mi luˉ chu te aꞈ kaꞈ teˇ hpaˍ law k'o caˬ suhˍ maˇ g'a maˇ le. Caˬ yawˇ aꞈ kaꞈ caˉ daꞈ la ve hehˉ mehˍ le. Miˬguiˬ jiꞈ shaˍ teˇ hpaˍ te leh nyi haꞈ shaˉ ve miˬ hkuiˇ keu ve laiˉ ceuˬ kaꞈ caˉ daꞈ la tuˬ yoˬ le. Nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'e k'o chi teˇ hkui le hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ ทุเรียน miˬ te g'a leh ทุเรียน suhˍ kaꞈ 250 ตัน le shaˉ g'a oˬ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ทุเรียน miˬ lonˉ te a ve kaꞈ 16,700 lai cawˬ ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, mvuhˇmiˬ yaˇ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ทุเรียน miˬ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ ti chehˇ ve ceˇ le. Maˇ maw maw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo 40,000 lai hk'e gaˬ hehˉ ceˇ mehˍ le. Oˬ le, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ g'a te laˇ k'o te jaˇ le, chi maˇ maˇ e ca te ve maˇ heˆ law mehˍ le. Chi kaꞈ shu mvuhˇ shu miˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˉ leh le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ caˉ daꞈ ve awˬ lawn sa taˇ kaꞈ k'awꞈ k'ai sha. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui 10 บาททอง 30 บาท yehˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chaw paˉ awˬ na sheˍ mehˍ. Peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ law k'o le, ngaˬ hui leuˆ taˍ ve naˆ tsuhˇ yehˬ neˇ hui g'a ve สิทธิ์ hk'aˇ suh ceh tiˉ yehˇ hpehꞈ ve le. Awˬ kaˍ awˬ nu kaꞈ yehˇ maˇ g'a le. Yehˇ law k'o hpu g'a peuˬ ve naˉ le. Tawˇ pa haˉ te leh naˬ leh naˆ tsuhˇ yehˬ teˇ kaꞈ g'a k'awꞈ tcuhˆ k'ai gaˇ ve law k'o kaꞈ ใบส่งตัว g'a k'awꞈ te k'oˆ ma. A lo cawˬ ehˉ yaˇ ve maˇ heˆ maw ve le. Hk'e k'o naˬ ve gawˬ ve chaw law maˇ hpehꞈ k'oˆ ma. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kaꞈ chi teˇ hkui le teˇ hk'ehꞈ k'awꞈ tzuhˆ taˆ la leh, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ naˬ ve gawˬ ve a naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ haˆ haˆ g'a haꞈ shaˉ leh, awˬ yanˇ maˇ g'a shuˍ maˇ g'a law maw tuˬ awˬ pon naˉ le chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a tcuhˉ tcuhˉ naˬ ve law k'o le, naˆ tsuhˇ hawˉ keu saiˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ tehˆ dawˬ hpehꞈ ve ceˇ le. Maˇ heˆ kaꞈ ngaˬ hui naˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ve naˆ tsuhˇ yehˬ maˇ k'oˆ เอกชน teˇ hpaˍ le, สปสช. geh awˬ caˉ daꞈ leh pawˇ daꞈ taˍ ve law k'o ngaˬ hui yehˇ hpehꞈ ve ceˇ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo naˉ leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le คลินิก เอกชน teˇ hpaˍ kaꞈ yehˇ hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o, Le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล geh awˬ สปสช. geh awˬ pawˆ a ve maˇ pawˆ a ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te shiˍ hpehꞈ tuˬ le k'oˆ k'o le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui le application หมอพร้อม le teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nawˬ hui chehˇ nyi hpehꞈ ve law mehˍ le. Application หมอพร้อม le maˇ heˆ kaꞈ Line สปสช. awˬ hk'aw lo chehˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ 45 จังหวัด awˬ hk'aw lo le บัตรประชาชน teˇ k'uˉ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ le 30 baꞈ a naˍ teˇ yaꞈ le le teˇ kaˬ le le haꞈ shaˉ g'a ve k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ 45 จังหวัด awˬ hk'aw lo te loꞈ la peuˬ ve ceˇ le. Hk'e k'o, เขต le ระยะที่หนึ่ง le awˉ lawˉ teˇ pfuhˆ awˬ hk'aw lo awˇ จังหวัด naˉ, nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ hiˉ จังหวัด le. Hk'e te leh shehˆ pfuhˆ teˇ pfuhˆ htaˇ law k'o 33 จังหวัด k'awꞈ htehꞈ taˆ la ve yoˬ. Hk'e k'o เขตสุขภาพที่หนึ่ง k'oˆ laˇ k'o le เชียงใหม่ เชียงราย le จังหวัดน่าน พะเยา ลำปาง ลำพูน แม่ฮ่องสอน le loꞈ la peuˬ law mehˍ. K'awꞈ peuˬ aˉ leh เขตสุขภาพที่สาม law k'o le กำแพงเพชร พิจิตร ชัยนาท อุทัยธานี ceˇ. Hk'a peu-eˬ 45 จังหวัด awˬ hk'aw lo loꞈ la law mehˍ. Hk'e te leh maˇ maw maw ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo 77 จังหวัด awˬ hk'aw lo teˇ kaˬ le le kaꞈ 30 baꞈ บัตรประชาชน teˇ k'uˉ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ naˆ tsuhˇ yehˬ teˇ kaˬ le le yehˇ hpehꞈ k'ai tuˬ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Chi teˇ hkui 45 จังหวัด awˬ hk'aw lo ceh tiˉ te laˬ chehˇ heꞈ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o คลินิก teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ naˆ tsuhˇ hawˉ kuiˬ saiˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ tehˆ dawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Tcuh te ve hpawˇ naˆ tsuhˇ shaˉ ve hpawˇ kaꞈ g'a ve law mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ paˇ awˬ kuiˬ lo le สปสช. geh awˬ pawˆ a ve maˇ pawˆ a ve chi teˇ hpaˍ chaw application หมอพร้อม maˇ heˆ kaꞈ Line สปสช. awˬ hk'aw lo nawˬ hui loꞈ e leh chehˇ nyi hpehꞈ ve law mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh awˬ chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ca naˬ ca gawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ chi teˇ hkui le สปสช. awˬ hk'aw lo le naˆ tsuhˇ yehˬ teˇ kaˬ le le yehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon naˉ g'aˇ hteꞈ te laˬ chehˇ awˬ ve chi teˇ hkui te laˬ awˬ ve 45 จังหวัด gaˬ oˬ ceˇ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ sa taˇ laiˉ law g'a k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai peuˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ paˉ awˬ ve sa taˇ kaꞈ kaˇ gaˇ mehˍ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ nawˬ hui geh awˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ feu taˆ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Choˬ paˉ oˇ paˉ ve awˬ lawn sa taˇ kaˇ gaˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ hkui lehˬ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve htaꞈ pa taw, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suhˍ hpehꞈ tawˆ la ve mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ law k'o, iˉ kaˆ luˉ luꞈ la iˉ kaˆ htuꞈ a laˇ k'o meh caˇ laˇ vuiˬ le iˉ cuˬ ku tawꞈ ma chi teˇ hpaˍ kaꞈ laˬ puiˉ jaˇ mehˍ. Neˇ hui maˇ haꞈ yuˬ gaˇ ve hkehˇ chaw le neˇ hui yehˬ awˬ laˬ gaˇ la ve mehˍ le ca loꞈ chehˇ la la ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le aˉ k'aˉ aˉ tcuh yehˬ chehˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo htawˇ le daꞈ kehˬ tuˬ ve peuˬ le taˆ le maˇ g'a hpehꞈ tuˬ le, a shu yawˇ yehˬ k'a hk'aw htawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˆ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suhˍ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a loˬ kawˆ jaˇ. Heh puiˉ hk'aw mvuhˬ g'awˆ caˇ ve shaˍ tiꞈ teˇ mehˍ, mvuhˬ g'awˆ caˇ leh mvuhˬ tawꞈ leh suh ve ceˇ le yehˬ k'a hk'aw teˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ceh tiˉ chaw shehˆ g'aˇ le, mvuhˬ g'awˆ caˇ leh mvuhˬ tawꞈ leh suh ve ceˇ k'oˆ ma po, teˇ yehˬ k'a teˇ geh caˇ ve hehˉ le haꞈ k'aˉ caꞈ. Awˬ pa teˇ g'aˇ chi mvuhˬ ca g'awˆ veu laˇ leh mvuhˬ te caˇ ve ceˇ le awˬ yaˇ paˍ leh awˬ hkuiˉ ma geh awˬ caˇ ve ceˇ k'oˆ ma le. Hk'e te leh oˇ yawˇ paˇ awˬ ve yehˬ paˇ awˬ ve chaw htaꞈ kaꞈ pehˬ caˍ piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ le yawˇ kaꞈ caˇ ve ceˇ k'oˆ ma caˇ leh awˬ lawˉ htaˇ le awˬ yaˇ paˍ g'awˇ lawˉ suh ve ceˇ. Peuˬ aˉ leh awˬ miˇ ma k'awꞈ suh ve ceˇ, awˬ hkuiˉ ma k'awꞈ suh ve ceˇ, leh awˬ leh meuˇ awˬ pa teˇ g'aˇ k'awꞈ suh ve ceˇ. Po htoˇ le, haꞈ k'aˉ jaˇ le kawˆ kaꞈ kawˆ jaˇ. Mvuhˬ chi awˬ tawꞈ ma g'a hehˇ ve awˬ ceuˬ law k'o hehˇ jaˇ law mehˍ le. Hpehꞈ kuiˬ awˬ ti kaꞈ mvuhˇ จังหวัดบุรีรัมย์ hpawˇ ceˇ k'oˆ ma mvuhˬ g'awˆ caˇ leh awˬ mvuhˬ tawꞈ ve ceˇ le teˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo shehˆ g'aˇ teˇ pawˆ tiˉ mvuhˬ tawꞈ leh suh ve ceˇ le. Hk'e te leh chi teˇ hkui yawˇ yehˬ paˇ awˬ chehˇ a ve awˬ chawˇ awˬ paˆ kaꞈ k'awꞈ pehˬ caˍ piˇ leh a pi 86 gaˬ ve teˇ g'aˇ kaꞈ le, yawˇ maˇ caˇ ve law ceˇ, maˇ g'a te caˇ heꞈ ve ceˇ, poˬ htoˇ te caˇ law k'o shehˆ awˇ g'aˇ suh yoˬ hehˉ le. Awˬ bon daꞈ heꞈ le, a pi teˇ g'aˇ maˇ g'a k'awꞈ caˇ heꞈ leh, hk'a peu-eˬ shehˆ g'aˇ suh ve ceˇ teˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ceh tiˉ mvuhˬ g'awˆ caˇ leh mvuhˬ tawˆ leh suh ve. A loˬ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kawˆ jaˇ mehˍ le, mvuhˬ g'awˆ caˇ ve kaꞈ hk'a dehꞈ nyi le, maˇ caˇ jaw ve maˇ mawˬ jaw ve le, mvuhˬ teˇ hpaˍ law k'o taˇ caˇ le awˬ lawn k'o, mvuhˬ chi kaꞈ awˬ tawꞈ ma g'a hehˇ ve teˇ yaꞈ law k'o hehˇ jaˇ le, laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ kaꞈ suh la ve law mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve mehˍ le, mvuhˬ g'awˆ caˇ leh mvuhˬ tawꞈ leh chaw shehˆ g'aˇ suh ve ceˇ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve naˉ yuˬ veu laˇ leh le, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaˇ ehˉ le, yaˇ ehˉ cawˬ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, awˬ lawn sa taˇ chi g'a kaˇ ve kaꞈ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ pon le hkiˉ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ chaw chaw hkawˇ maˇ suhˍ sheˍ leh awˬ le kawˆ kuiˬ maˇ suhˍ k'oˆ ma le. Hk'e te leh chi kaꞈ awˬ e chaw aˉ k'aꞈ yehˬ loꞈ e ve ceˇ. Hk'e te leh yaˇ ehˉ aꞈ aˉ k'aꞈ awˬ hpehꞈ aˉ ve naˉ poˬ htoˇ yaˇ ehˉ chaw awˬ paˇ awˬ ve nawˉ po hk'aw ce loꞈ e leh suhˍ law ceˇ k'oˆ ma. A loˬ, nyi ma luˬ jaˇ le, teˇ hkui ceh tiˉ kaꞈ dawˇ a nyi sheˍ le. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ law k'o, kawˆ miˬ maˇ suhˍ ve htaꞈ pa taw le, iˉ kaˆ teˇ hpaˍ mawˬ k'o le, k'aˉ lu te gaˇ ve naˉ, iˉ kaˆ liꞈ guiˇ gaˇ ve, yaˇ ehˉ chi kaꞈ a shaꞈ teˇ hk'awꞈ hpaˇ e ve ceˇ k'oˆ ma le, hpuiˇ geh awˬ hpehꞈ aˉ ve ceˇ awˬ e chaw le aˉ k'aꞈ yehˬ loꞈ e naˉ le. Hk'e te leh hpuiˇ hk'aˇ suhˍ g'aꞈ k'ai law ceˇ k'oˆ ma, ngaˬ nawˉ po hk'aw le. Hk'e te leh yaˇ ehˉ chi kaꞈ iˉ kaˆ k'a suhˍ sheˍ ve ceˇ mehˍ. A loˬ loˬ le, nyi ma luˬ lawꞈ lawꞈ ve sa taˇ yoˬ. Hk'e k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ cawˬ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ law k'o, teˇ hkui kaꞈ taˇ baˬ mehˍ le, yaˇ ehˉ i ve teˇ moˍ chaw le. Nawˬ hui leh aˉ k'aꞈ yehˬ loꞈ e kaꞈ hk'a dehꞈ suhˍ loꞈ e leh oˇ kaꞈ mui tcuh le, nawˬ geh teˇ geh le nyi laˇ paˍ maˇ cawˬ ve law k'o le, maˇ heˆ law k'o luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ la gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, yuˬ hk'awꞈ maˇ g'a mehˍ le, yuˬ hk'awꞈ maˇ g'a. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi beuꞈ nyi haˉ mehˍ yehˬ k'a hk'aw chaw le dawˆ pehˍ daꞈ suh ve k'oˆ leh sa taˇ kaꞈ laiˉ law g'a kaˇ ve k'oˆ ma, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hpawnˬ aw ceˇ liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ ve hpawnˬ aw saˍ laꞈ hkuˆ yaꞈ e k'oˆ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ k'o hpawnˬ aw naˉ, naˆ yuˬ leh yehˬ k'a hk'aw ve chaw hk'a peu-eˬ awˇ g'aˇ bawˆ pehˍ ve ceˇ. Po htoˇ chi kaꞈ mvuhˇ จังหวัดบุรีรัมย์ hpawˇ hpehꞈ ve law mehˍ le. A loˬ le, a loˬ, chi beuꞈ chaw yaˇ mehˍ paˍ haˉ aˬ ma hk'e taw taw nyi ma hk'aw g'a hkanˍ caˇ piˇ ve leh le, yehˬ k'a hk'aw ve chaw awˇ g'aˇ bawˆ pehˍ ve ceˇ k'oˆ ma, awˬ miˇ ma awˬ yaˇ kaꞈ bawˆ pehˍ ve ceˇ. Paˍ haˉ cawˬ laˬ ve law le, yawˇ awˬ miˇ ma chaw yawˇ aꞈ baˬ piˇ leh, awˬ hpawˇ awˬ suhˉ k'awꞈ ca k'ai ve law. Hk'e te leh beuꞈ jaˇ ve hehˉ awˬ le, beuꞈ jaˇ ve hehˉ, yawˇ awˬ miˇ ma piˍ naˉ le teˇ yehˬ k'a awˬ mui caˇ chehˇ a laˇ ve ceˇ. Hk'e te leh naˆ yuˬ leh yawˇ kaꞈ tzuhˬ tcuhˉ dawˬ aˉ ve ceˇ k'oˆ ma, naˆ yuˬ leh awˬ po htoˇ bawˆ pehˍ peuˬ ve ceˇ, awˇ g'aˇ suh ve ceˇ. A loˬ, paˍ haˉ teˇ yaꞈ le le lehˬ le, loꞈ la kuiˬ awˬ hk'aˇ cawˬ ve law k'o, tawˆ e kuiˬ awˬ hk'aˇ kaꞈ cawˬ ve mehˍ le. Ngaˬ hui chi hk'e te tuˬ maˇ heˆ. Chi sehˉ taˇ dawˇ le, dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ te le awˬ leh meuˇ law k'o, nyi ma luˬ ve le, htawnˍ hk'aw kaꞈ g'a chehˇ ve le awˬ leh meuˇ law k'o, venˇbaˆ kaꞈ uiˍ jaˇ le, ngaˬ hui chaw aꞈ dawˆ pehˍ ve lehˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ paˍ haˉ g'a hpfuhˇ kaꞈ naˆ teˇ hpaˍ chaw taˇ yuˬ mehˍ le. Aˉ htiꞈ aˉ htaw naˆ teˇ hpaˍ taˇ yuˬ. Awˬ lawn k'o, le aˉ htiꞈ aˉ htaw naˆ chi teˇ hpaˍ kaꞈ beuꞈ jaˇ htaˇ law k'o chaw hkawˇ maˇ nawˇ a laˇ k'o le, yehˇ k'ai la ve law le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ le. Hpehꞈ chehˇ ve laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ le awˬ tcuhˉ tcuhˉ e ve sa taˇ teˇ hpaˍ naˉ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ ve sa taˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, k'awꞈ caˉ leh nyi a nyi shaˍ le. Le yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ ve sa taˇ tuˉ k'o lehˬ, chi hk'e ma e ceh tiˉ yoˬ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve Facebook fan page hpawˇ 1600 g'aˇ le, hk'e te leh YouTube hpawˇ 563 g'aˇ taˆ la lawˬ le. Hk'e k'o, chaw paˉ oˇ paˉ lo ve awˬ lawn sa taˇ yuˬ veu laˇ leh g'a k'aoˍ maˍ daꞈ ve kaꞈ ha lehˬ jaˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ feu laˇ taˍ ve sa taˇ kaꞈ a ciˉ k'awꞈ na shaˍ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ paˉ oˬ ve sa taˇ kaꞈ kaˇ gaˇ ve mehˍ le. Awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ti mi te, saˍ maˇ miˬ te, maˇ kaˍ luˇ miˬ te, cawꞈ naˍ awˬ tcuhˉ awˬ ma naˍ ve law k'o, naˆ tsuhˇ bawˆ sehˉ tuˬ cawˬ mehˍ le. Le awˬ uˉ k'oˍ muiˬ uˉ k'oˍ naˍ law k'o kaꞈ naˍ hk'aw hawˉ tuˬ yaˇ ดมสมุนไพร cawˬ mehˍ, saˍ laˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ ve comment kaꞈ le teˇ geh g'aw k'ai shaˍ. Nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ Facebook fan page 1600 g'aˇ hpaˆ awˬ hk'aw lo maˇ awˬ ve kaꞈ tuˉ laꞈ naw peuˬ nyi ma suhˍ suhˉ viˆ mawꞈ nehˉ suhˍ viˆ ehˉ le. Chi teˇ hpaˍ feu laˇ lawˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Laˇ mvuhˇ miˬ hpawˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ สบายดี, aˬ ma ve, aˬ ma ve, aˬ ma ve mvuhˬ lehˇ ceˇ, mvuhˬ hehˇ ceˇ, maˇ suhˍ k'oˆ ma le, mvuhˬ tawꞈ ve ceˇ le. Awˬ ha maˇ maˍ laˇ leh le, awˬ ha maˇ maˍ laˇ leh maˇ mawˬ. Awˬ ha maˍ laˇ kaꞈ mvuhˬ chi ngaˬ hui tcuhˉ caꞈ maˇ suhˍ k'oˆ ma. Hk'e k'o maˇ caˇ jaw maˇ mawˬ jaw ve mvuhˬ teˇ hpaˍ law k'o taˇ caˇ le, maˇ heˆ kaꞈ caˇ jaw ve a shuˍ leh maˇ shawˉ meuˇ ve law k'o kaꞈ taˇ yuˬ te caˇ mehˍ le. Mvuhˬ chi awˬ tawꞈ ma hehˇ ve awˬ ceuˬ law k'o heh jaˇ lawˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. YouTube hpawˇ ve kaꞈ nyi nyi shaˍ le. VVJM Laˇ huˍ ma kaꞈ le, Htiˆ ta yaˇ paˍ ehˉ, น้องนิด kaꞈ le, อลิชา awˬ viˉ ma na tehˉ le, ดองคำ นายคำ kaꞈ le, na tehˉ kaꞈ, caˬ cawˇ caˬ leh kaꞈ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hu hk'e le maiˍ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ naˆ leh mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ, awˬ viˉ ma na tehˉ kaꞈ mawꞈ nehˉ suhˍ viˆ piˇ laˇ ve, yuˇ sehˆ caˬ haˉ yaꞈ nyi ngaˬ hui ตำบลวาวี hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ leh haw jaˇ mehˍ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. สาวนี พอลลี่ ประพันธ์ มินิวัน le, caˬ heh aˉ hpehꞈ le, ngaˬ pi Laˇ huˍ le, ประวันวิทย์ le, liꞈ bvuhꞈ taˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. YouTube hpawˇ hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ cawꞈ naˍ awˬ caˇ awˬ ma naˍ ve law k'o le, caˇ daꞈ la hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ, สวัสดีครับ bye bye ceˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, shaˉ hpu k'awꞈ mawˬ daꞈ a mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ mawˇ saˍ laˇ ve chaw law k'o, yaꞈ nyi mawˇ maˇ g'a feu laˇ mehˍ, shawˉ pawˍ teˇ pawˆ teˇ feu laˇ le awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi nawˉ ceˇ daˇ oˇ nawˉ hkiˇ awˬ k'ai a ve le, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh ha lehˬ jaˇ le. Kanˉ kiˍ jaˇ kaꞈ heh hk'aw, kanˉ te cawˇ mawˇ hawˇ caˇ cawˇ kaꞈ le a yiˇ yuˬ leh law a laˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Nawˉ hkiˇ awˬ ve ceˇ caˬ awˬ ประธาน le, nawˉ hkiˇ awˬ hk'aˬ naˍ a le, hk'aˬ naˍ ceˇ caˬ awˬ ประธาน leh awˬ ceˇ caˬ awˬ saˍ laꞈ leh hk'aˆ yaˇ lawˬ yaˇ nawˉ hkiˇ hpawˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ bon hkawˇ kaꞈ yaw laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. Teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'aˉ mehˍ chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.